ではこれより日本の岸田総理大臣閣下並びにアンワル・イブラヒム首相閣下、そしてご夫人の皆様にがご到着されます。Attendees are kindly requested to take their seats. ご着席をお願いいたします。Distinguished guests, excellencies, ladies and gentlemen, welcome to the Memorandum of Cooperation Exchange Ceremony between the Government of Malaysia and the Government of Japan. Today, we are honored to witness the exchange of the Memorandum of Cooperation between the Government of Malaysia and the Ministry of Internal Affairs and Communications of Japan on cooperation in the field of information and communications. ご出席の皆様、マレーシア政府と日本政府との間の協力覚書交換式にようこそいらっしゃいました。本日は日本の総務省とマレーシア政府との間の情報通信分野の協力に関する覚書の更新文書の交換を行います。It gives us great honor to invite to the front His Excellency Yoshida Hiroshi, Vice Minister for Policy Coordination, Ministry of Internal Affairs and Communications, Japan, and Yang Berbahagia, Datuk Muhammad Fauzi bin Mat Isa, Secretary General of the Ministry of Communications and Digital Malaysia, to exchange the signed Memorandum of Cooperation in the field of information and communications. では、ここで、日本からは吉田総務審議官、そしてマレーシアからはモハマド・ファウジ通信デジタル省次官に前に来ていただき、情報通信分野の協力覚書の交換をお願いいたします。Thank you, Excellencies. ありがとうございました。Distinguished guests, ladies and gentlemen, that concludes our Memorandum of Cooperation exchange ceremony today. ご出席の皆様、これで本日の協力覚書の交換式は終了いたします。We warmly welcome His Excellency Fumio Kishida, Prime Minister of Japan, to Malaysia. Your Excellency, your presence here today is indeed a great honor. 本日は日本から岸田文雄総理大臣閣下にご来場いただき、心よりご歓迎申し上げます。ご出席いただいているということは大変光栄なことでございます。Our joint press conference this afternoon will commence with the welcoming remarks by the Prime Minister of Malaysia. では、共同記者発表を始めるにあたって、マレーシアの首相から歓迎のご挨拶を申し上げます。Thank you very much, Prime Minister Fumio Kishida and Madam Kishida and delegation for honoring us with this very important, significant visit. I met Prime Minister Kishida in Jakarta during the ASEAN summit, and I impressed upon him that Japan remains a very important, friendly country who has contributed immensely to the development and technological advancement and industrial development in Malaysia. And the present administration, of course, wants to enhance its bilateral relations in all fields in a comprehensive manner in the strategic partnership between Malaysia and Japan. So I must therefore express my profound appreciation. We have had very extensive discussions, even 4-eyed, which covers a number of issues. And but I must begin with, of course, investments, which is critical for this country. Japan had contributed in our initial phase of industry development, and this year we have commitment of FDI from Japan that exceed 30 billion ringgit
United States $6.33 billion. This is very impressive from companies that is already investing in Malaysia, who without exception made this commitment with the ambassador present, that they all had committed themselves to increase and extend and expand their development into Malaysia. And of course, through MITI, the minister has alerted me that there are new investments into Malaysia this year. We have, of course, agreed upon the establishment of Tsukuba University branch campus in Malaysia, and we will accelerate the process. And which is not here in the notes. I mentioned that the Prime Minister is from Waseda, very important university too, that has produced intellectual luminaries like Professor Diraja Engku Aziz. And as an alumni from that university, I've asked the Prime Minister to give additional support so that we have this collaboration with, a special collaboration with Waseda University. And the Minister of Education, who's here, has also referred to the collaboration between many other universities and institutions, including technology, International Institute of Technology, between Malaysia and Japan, and we would, of course, benefit immensely from this collaboration. The energy transition is given a priority in our discussions, we are part of the Asia Zero Emissions Community, and we look forward to this enhancement of collaboration with Japan, because we have had this LNG export via Petronas for decades, and I think this is something that the Prime Minister and his delegation is very keen to do. And this would include defense and security cooperation, including development, collaboration in terms of defense industry and maritime sector. We did discuss Palestinian-Israeli conflict, although there is a difference in emphasis, but I must commend Prime Minister Kishida for his commitment. Number one is against the settlements by Israelis into Palestine, and secondly, for his support so that there is peace in the region and total humanitarian assistance into Gaza, because the bombs into Gaza has exceeded the extent of the damage compared to Hiroshima during World War II. ありがとうございます。今回は、このように、重要な訪問をされていただいているということで大変感謝申し上げます。日本は長年にわたって私どもの大変重要な友人でありますし、我が国の発展に対して投資あるいは産業界の開発を通して貢献していただきました。それを通して二国間関係はさまざまな分野で発展いたしましたので、改めてお礼申し上げたいと思います。本日はさまざまな分野について議論をいたしました。投資あるいはこの産業界の発展の重要性についてもお話しいたしました。日本からの投資も大変増えて産業の発展に貢献していただいております。今年でさらに、この両国関係は包括的戦略的パートナーシップに格上げするという議論もいたしました。で、投資に関しましては、現在日本からの直接投資は300億リンギットを超えるもの、これは63億ドル以上に上るもの
となっております。このように日本からもこういった投資にもコミットしていただいて、多くの企業が投資されております。また、さらに今年も新たな投資が期待できると思っております。で、教育分野におきましては、マレーシアに筑波大学の分校を設立するという方向で、今、議論がされておりますし、また早稲田大学について、この多くの卒業生も我が国にいますので、ぜひ今後は早稲田ともコラボレーションができるようにサポートしていただきたいと思っております。今日、教育大臣も出席しておりますので、そういった分野についても議論できればと思っております。そして、さらに国際工科大学についても発展が、協力が見られるということを嬉しく思います。あと、エネルギー移行について、私たちはアジアゼロエミッション共同体に参加しておりますので、日本との協力を発展させることができるということを期待しております。また、LNG 輸出、ペトロナスを通して行われていて、皆様もご存知のように大変強い関心を持っております。さらに、防衛安全保障の協力について、防衛産業、あるいは海洋分野での新たな協力分野なども含めて検討していくことに関心を持っております。そして次に、パレスチナとイスラエルの問題についても議論いたしました。もちろん、立場の違いはありますけれども、この平和、この地域の平和をサポートすることにコミットされているということを大変感謝いたしますし、また人道的な支援についても関心を寄せていただいているということ、特にガザの今の状況は広島に匹敵するような悲惨な状況にあると思いますので、この人道的な支援などに関心を寄せていただいていることを感謝申し上げます。On the Fukushima Daiichi nuclear power station, we are satisfied with the IAEA's report and the assurance about the negligible radiological impact. I've assured Prime Minister that we will therefore continue having products from Japan in this regard. We will of course continue bilateral relations and ASEAN-Japan dialogue in conjunction with the 50th anniversary of ASEAN-Japan relations in Tokyo in mid-December. And I'm of course pleased with the commitment by Japan to support ASEAN initiative, including their total agreement with the 5-point consensus with regard to Myanmar. And the other issues of bilateral relations, which includes defense, security, education, energy transition, will be discussed extensively, and we hope we could achieve considerable, meaningful results by the time we meet in mid-December in Tokyo and be able to finalize some of these agreements. So let me again say, arigatou gozaimashita to Prime Minister or PM Kishida, Fumio Kishida-san, and of course his lovely wife, Madam Yuko Kishida, for gracing us with this and giving us the honor to be present here in Putrajaya. And we hope we'll continue this sort of meaningful, enriching exchanges in issues of both bilateral, multilateral via ASEAN, and also the international relations. Thank you.
また、福島第一原子力発電所の処理水の放出については、この人や環境に対する影響は無視できるほどのものであるという IAEA の報告書に沿っているということを確認いたしまして、今後もこれについては、私たちの意見や懸念などを考慮に入れていっていただきたいと思っております。また、ASEAN と日本の関係につきましては、今年 ASEAN 日本協力関係50周年を記念して、12月にこの特別首脳会議が東京で開催されますけれども、そのように ASEAN 日本の関係が発展しているということを嬉しく思います。そして、さらにミャンマーの問題について、5つのコンセンサスについても意見を交わしましたけれども、この12月にまたお会いしたときには、安全保障や教育、エネルギーの移行など、今申し上げましたさまざまな点について、さらに話し合いを続けることができればと思っております。で、このように、今回総理並びに裕子夫人にプトラジャヤにお迎えできたことを大変嬉しく思いますし、来ていただいたことを大変光栄に感じております。で、今後も二国間関係、あるいはマルチの問題、ASEAN 国際的な問題について議論を継続できることをお祈りしております。ありがとうございました。Thank you, Honorable Prime Minister. Now, may I kindly invite His Excellency, the Prime Minister of Japan, to deliver his remarks. では、この後、岸田首相にご挨拶をお願いいたします。はい。Selamat tengah hari。今回、総理大臣として初めてマレーシアを訪問し、アンワル首相と初となる首脳会談を実施できましたことを、大変嬉しく思っています。アンワル首相およびマレーシア国民の皆様方の温かい歓迎に心から感謝を申し上げます。I am very pleased that I'm here in Malaysia for the first time as Prime Minister and had a first summit meeting with Prime Minister Anwar. I thank wholeheartedly Prime Minister Anwar and the people of Malaysia for their warm welcome. 先ほどの首脳会談では、アンワル首相との間でじっくり率直な意見交換を行うことができました。そして戦略的パートナーである日本とマレーシアの関係をさらに発展させるとともに、地域国際社会のこの平和と安定のために緊密に連携していくことを確認いたしました。At the summit meeting just held, in-depth and frank exchange of views took place with Prime Minister Anwar. Japan and Malaysia as strategic partners, further developing Japan-Malaysia relations and working closely together for peace and stability of the region and the international community were affirmed. 二国間関係については、主に次の3つの分野において、この協力を進めていくことを確認いたしました。On bilateral relations, advancing cooperation mainly on the following three areas was confirmed. まず第一に安全保障、防衛分野、防衛協力です。アンワル首相との間で、両国間の戦略的な意思疎通を強化していくことを確認いたしました。また、政府安全保障能力強化支援 OSA の実施に向けた調整を加速化していくことを確認いたしました。さらに、海上保安機関間の共同訓練の実施をはじめ、海洋分野の協力をさらに強化していくことでも一致をいたしました。First is the security and defense cooperation. With Prime Minister Anwar, strengthening of strategic communication between our two countries was affirmed. Also, acceleration of coordination for implementing OSA or official security assistance was confirmed.
Moreover, views concurred on enhancing cooperation in maritime area, including joint exercises between Coast Guard agencies. 第2に、経済関係です。まず、投資環境の整備等を通じ、日系企業の活動を後押ししていくことを確認いたしました。我が国への LNG 安定供給を含め、エネルギー分野の協力をさらに進めていくことでも一致をいたしました。また、アジアゼロエミッション共同体 AZEC 構想に関し、来月の首脳会合も見据えながら連携してまいります。加えて、先ほど協力覚書を更新した情報通信分野における協力を推進していきます。さらにサプライチェーンの強化を含め、経済安全保障においても連携していくことを確認いたしました。Second is economic relations. First, the U.S. confirmed that through developing enabling investment environment, activities of Japanese businesses will be pushed forward. And also, views concur that inclusive of a stable supply of LNG to Japan, the furtherance of our energy cooperation was also confirmed. And also, on the initiatives on the Asia Zero Emission Community, AZEC, mindful of the summit meeting, which is coming up next month, our cooperation will continue. Also, cooperation will be promoted in information communication area where MOC had just been renewed. Further, including supply chain strengthening, working together in economic security front was also affirmed. そして第3に、人材育成、そして人的交流です。来年9月にマレーシアで開校予定の筑波大学の分校やマレーシア日本国際工科院などを通じて、我が国としてマレーシアの将来を担う人材の育成に貢献するとともに、国民間の交流をさらに促進していくことで一致をいたしました。Third is HRD, Human Resource Development and the People-to-People Exchange. Through Tsukuba University branch campus, planned to be opened in Malaysia in September next year, as well as through MJIIT, Malaysia-Japan International Institute of Technology, views concurred that Japan will contribute to the nurturing of human resources who are the bearers of the future of Malaysia, and thereby further promote people-to-people exchange between our two countries. これらに加えて、地域国際情勢についても、法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序を維持・強化し、人間の尊厳が守られる世界を確保する観点から、率直な意見交換を行いました。In addition, on regional and global situation, from the viewpoint of maintaining and strengthening free and open international order based on rule of law and ensuring the world where human dignity is protected, frank discussion also took place. まず、緊張が高まるイスラエル・ガザ情勢について議論をしました。私から日本の立場を説明しつつ、すべての当事者が国際法に従って行動すべきこと、周辺国への波及防止と事態の早期沈静化が重要であること、そして特に今はガザ地区の人道状況の改善が最優先であることをお伝えいたしました。First, we discussed the Israel-Palestine issue where tension is growing. I explained the position of Japan and conveyed that it's important that all direct parties should act in accordance with the international law, preventing the spillover to neighboring countries and de-escalate the situation quickly, and especially at this moment, improving humanitarian situation in Gaza. また、東・南シナ海情勢やロシアによるウクライナ侵略についても意見交換を行い、世界のどこであれ、力による一方的な現状変更の試みは容認できず、
緊密に連携して対応することを確認いたしました。Also, views were exchanged on East China Sea and South China Sea situation and aggression against Ukraine. Anywhere in the world, attempt to unilaterally change the status quo by force is not tolerated, and closely cooperate to respond were affirmed. また、核・ミサイル問題や拉致問題を含む北朝鮮への対応やミャンマー情勢についても緊密に連携していくことを確認いたしました。Further, it was also confirmed that on responses to DPRK, including nuclear, missile, and abduction issue, and Myanmar situation, a close cooperation will continue. 加えて CPTPP のハイスタンダードの維持の重要性を確認するとともに、核軍縮、不拡散といった課題についても意見交換を行い、協力して対応していくことを確認いたしました。Furthermore, the importance of maintaining high standard of CPTPP was confirmed, and nuclear disarmament and non-proliferation was also discussed, and responses in close cooperation was affirmed. 12月には東京での日 ASEAN 友好協力50周年特別首脳会議に、アンワル首相をお迎えします。ASEAN との関係強化のみならず、本日のこの議論を踏まえ、マレーシアとの二国間関係をさらに発展させることを楽しみにしております。In December in Tokyo, I will have the pleasure of welcoming Prime Minister Anwar at commemorative summit on 50th anniversary of Japan-ASEAN friendship and cooperation. I'm very much looking forward not only to strengthening relations with ASEAN, but also, based on today's discussion, enhancing further our bilateral relationship with Malaysia. はい、本日はありがとうございました。Terima kasih. Thank you. Thank you, Excellencies. We have now reached the conclusion of our joint press conference. Once more, I would like to express our heartfelt gratitude to His Excellency Fumio Kishida, Prime Minister of Japan, and Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Prime Minister of Malaysia, and all of our esteemed guests in attendance. ありがとうございました。これで共同記者会見は終了いたします。日本の岸田総理大臣閣下、またマレーシアのアンワル・イブラヒム首相閣下、並びにご出席の皆様、本日はありがとうございました。Distinguished guests, ladies and gentlemen, you are kindly invited to join us for lunch. Selamat menjamu selera. Itadakimasu. ではこれで昼食会を開始いたします。ありがとうございました。Yes, I have to give this back to you.